messieurs, une fois encore. Je me rappelle de la lettre d'hommage que Jean Charest avait adressée à Gary Quint personnellement. Et quand le ministre de la Culture de son pays d'origine, Haïti, a appris que le premier ministre du Québec a adressé une lettre d'hommage à Gary, c'est maintenant que lui, c'est lui. Il a évité Jean Charest en faisant une lettre d'hommage à Gary. On a bien rigolé, Gary. On applaudit encore, même une fois. Voilà, avant de terminer en musique, en beauté avec Souleymane Gay qui est dans la salle, qui va nous interpréter deux chansons. Je vois très bien que monsieur choisit. Comme ça, oh, ça va, j'ai fait la lumière ici, merci lui. Le petit texte du recueil de Valérie Robichaud qui vient de passer, l'homme sur le chemin de l'univers, comme ça. Là, tu peux m'accompagner, sauf que si tu veux. Hein. Un bateau d'éloquence au fond de ma mémoire rappelle la marée qui berçait les lunes d'enfance. Cette lueur d'incendie me guide dans une étroite d'errance. Marito pour l'univers élégie au récif perpétuel, la douleur non mesurable, l'infiniment petit de la conscience, premier pas vers l'infini, innocence au camp de la nébuleuse, Valérie Robichaud. Avant de passer en musique, ce monsieur qui se lève avec ses papiers et ses feuilles en main, Yvon Danjou, va nous faire une mosaïque poétique. Pardon. Du pied, voilà, d'accord. Il a écouté tous ces poètes qui sont passés. Il était assis, là, il écrivait tout le temps. Il a concocté, il a mélangé, il a réédité, il a repris les mêmes phrases. Oui, c'est bien ça. Ouais. Il y en a des fois qui pensent que j'écoute pas, mais dans le fond. Il écoute, il a tout écouté, vous allez voir. C'est la deuxième fois qu'on fait ça, mais mon poésie, la première, j'ai complètement adoré. Ce soir, il est devenu ma diffulgence, on refait la même expérience. J'ai dit, vas-y, laisse-toi aller. Mesdames et messieurs, Yvon Danjou. Merci. Vive ma poésie, 6 juillet. Âme de feu, frère de soleil, sœur de brûlure, phénix, métamorphose. Poétique de meurtrissure, tu transformes en mots ta blessure. Merci de votre déplacement pour la poésie. En dépit de ce temps de parc, de banc, de piscine, de terrasse, pour célébrer les mots, vous, messieurs les chapeaux noirs, les dreadlocks, les casseurs de glace, les buveurs, les éditeurs de la petite masse, les scribouilleurs de la grande chasse. Bio, Mexico, Logos, Oraculo, je suis existence stellaire, fusion visible, ma tétesse des arcanes informes. Micro-sillon de la nature sélective, je mange les vers du vent soudés à ma terre natale, avenir interpénétrable, séquence-moi de pierre taillée. J'inceste ma liste et je saigne. Je persiste ma carcasse zéro, perpétuelle glace, couche mon hymen de givre par la renaissance. Jazzman slam, téléweb, je peux-tu boire ma bière sur le stage? Car je suis tout nu, sans ma guitare. Il y a du feedback dans ma voix, du piano dans mes yeux. Sans cœur et sans regret, on prend pas toujours le temps pour nos chansons. Mais je trafique des formules ajoutées. C'est à ton tour de penser au roulement de mon tambour. Ouvre tes oreilles parce que c'est le grand jour. Brode ton or dans le velours, je te dévoile mon amour de vaudeville, de pétasse. Baudry chill en espadrille dans la fumée des barbecues, les snack bar gospel et les grills. Ma bière est un biberon. Merci d'avoir écouté mon avril en chanson.
Tu as défoncé la porte avec tes larmes de louve dans le trajet du poing fermé, rafale de brutes petites changes de pleurs attachées comme une belle tatouée dans mon dos. N'achève pas ma chute, je m'accroche à ton ciel. Agenouille-toi dans la douceur. Répète ta prière dans la symphonie du siècle. Bifurque, carrefour de notes, fragile miracle, farandole, mariale, frappe mes cloches au numen angélus de mon corps. Pompe d'éternité et de fièvre, offre ta voûte. Ouvre la portière de mon être à l'entrée de la ville. Deuil de robe finale. Comprends-tu le deuil qu'atteint les oiseaux, pistolets de splendeur? Tu chavires le prononcement de mes rivières, plaintive fièvre, cerne mes périphéries. Nous comprendrons ensemble nos spirales. Branche craque la dragée des eaux, note parfaite d'oiseau. Le bal des oiseaux dans une forêt vierge de lutrin. Je m'appelle Jamil et je fais de la poésie sur le stage avec mon chien. Un texte de vivement poésie qui vous regarde avec des yeux comme ça. Moi aussi, je me sens bizarre, pas de guitare. J'ai ici un texte d'aéroport puisé dans un 4 heures abandonné dans le parking d'une page blanche. Le silence n'est qu'une interruption coincée dans une tablette à temps perdu. Ici, en sous-titre, raclement de gorge. Pneus crevés, stage brisé, fatigue de mauvaise job, au sous de la petite semaine, fête d'ortho, choco, hypothéco, pipi dans le pot, des bobos calculés. Compte pas sur mes pilules. Prends un verre en place. Ça va passer avec une autre gorgée. Je passe ma vie sur Facebook grâce à la technologie. J'ai cueilli des fragments de poésie dans le murmure de mon plafond. Je rêve-tu, coudon? En tout cas, je me cache et je traîne ma carcasse et ma cagnotte en murmurant ton nom. Mourir, asti que c'est con. Alors je bâtis ma solitude en poupée de chiffon privé, mais ma voix me mènera au volcan du poème de pluie. Yo, soyez indulgents. C'est moi dont il est question dans Lettre à un jeune poète. Tu ne me reconnais pas? Mais écoute donc l'angoisse de ton cœur en quelques lignes. Même si c'est un poème mandarin, il y a en toi un festival de dramaturge sous forme de fiesta poetica. Comme la voix dorée de Fulgence, la vie se traduit comme un poème chinois. Grand maître de Madrid, défie la bête mythique dans le temps de la fissure de rire, de l'orca et du matador flamenco Cervantes. Tu es mon Hemingway tango. Tu as le don qui choque, malgré la vomissure du soufre. Rare fluidité du rêve, tu tombes du ciel comme le pouvoir de l'enfance à notre porte. Aime, même si tu es une araignée qui tisse son reste de vie sous un arbre fatigué. Ne me refais pas l'histoire de l'humiliation avec le Goya de tes yeux et la haine de l'Inquisition. Toute terre est prison, mais notre ville est un pur récit. Merci.